Yo, what up, Chase your boy? As you all know, like we about KXA, Buddha. Yeah, bro. Otherwise, yeah, today we're gonna be reacting, bro, to Smash or Pass. And there's something I just want to show you, chat. Johnny Fresh. I know I'm handsome, girls. You know what I mean? I know I'm handsome, bro. I know I'm handsome, dog. You feel me? Smell me. I'm getting into the highest, bro. But I say nah, bro. I have to like say, nkulu inhloko yami lo. You'll never ever see me ngoku ndichebile weza dog ekhadi. I'll never ever again, bro. Like for real, nigga. Okay, yeah, today we're gonna be reacting to Smash or Pass otherwise. So let's just do the thing, bro. Let's just Alright. Ake kakhulume 'cause isindwa impumulo vele, so pass. Hello. Yeah, you know the vibe, guys. Don't forget to subscribe to the channel. Oh, dear bazali, ngicela niyekeleni rough sex, bheka abantwana baphuma kanjani. No ways, bro. No ways. Hello. Mnandi. Ah, cela ukubuza ukuthi izinyo lihlulwe yini? Babakho. Babami. Nkada. Ambona lo. Ouch. Ngiyabona bathi slender maka lo maka ngaphuza ihebex anganyamalala. No ways. Ella, no ways, bro. Ah, no ways. Mama faka ama umbrella emehlweni usenzeni? Lapha kina kuna umbrella zokhuluma ngakho. Wena the only thing eglowayo la kuyilo mlomo wakho ne lip gloss. Mina ngiyaglow wena kina ke khona oyi-one oglowayo. Thula uyasiphaphela uyanuka nokunuka la. Angichased, angichased. Angichased nabafana abancane, angichased, angichased. Uyaphapha wena wayibrola kulama fastera. Oh. Umisa komqwebu uyambona nje. Uyithenge phi le Nike sis? Wena uwes umubi phakathi kwema. Ah, but this one, shit, this one is cute, bro. Why niggas acting like they don't see nothing, bro? This one is so cute and clean, bro. Ah, yeah, I'm actually die back. And then wena sis ne umchino isisi ehlala 9 months ayi umchino. Isakhuluma. Isakhuluma. Uyaphendula. Kokuqala bhuti umkanja ubrown ne njengoba uzobhizi siphaphela intshebe kenzakalani wayo baba. Asho ngimdala ngiyakhula. Why inwele zakho zi why nya Ah, uyachest. Asindule ndoda umbashile lo myeke. Ah, mata ayikho into engayikhuluma. Smash da. Okay. Ayikho into engayikhuluma la uthini. Ah, pass respectful. Hayi ndoda engulavi shimela asidlule la ndoda. No ways, bro. Did you see that? But like, I'm not just saying like, bro, like say there's something bad about Ugel in it, but the first ones, bro, those are the hands, dog, on those bow kicks. Say, ah, I feel that in the body, and then this one and sneaky, ah, bro. You know, like tell me but say, come, bro, like ah, come on, bro, look at me, bro, look at me, bro. I need a cute hand, nigga. I need a cute hand, bro. Ah, come on, nigga. Ha kunamabele. Bengazi ukuthi eDuduza ses Bengazi ukuthi eDuduza sesomisa ama-biltong. And bheka. One thing I know ngabantu abamnyama bayathanda ukugqoka izinto ezikhanyayo. Into ekhanya yile mpumulo yakho, nempumulo engathi truck ezayo. Wena ubonakala Gqoke negigi. Kole kancane umthetho wamashangana walaleli kunini bathi uchifte. Wena uyaphapha nobuso bevision kaRamaphosa. Leso sikhathi itekilana nomkantsha wakhe. Kwanza wakho yini wena? Impumulo engaka yini? Baba kuRamaphosa. Ishangane vele amashangane athanda ukulwa. Shangana ubabakho. Hello, asmash. Yeah, bhekelela, it's your boy Wanta Kustova, King yase K1 kule game ngu Ozzy. Msindo hey. Ah, que pasa YouTube? Umuntu namuntu ne-intro yakhe because they know about okay say they're gonna do something bad, nigga, like they gonna do amaza jo. Me llamo Snaz, Snaz the third, SNAZ to be spelled, Snaz to be pronounced. I'm big and potential, some black call me Wakanda. Want to go black, you never go back, and I'm here ready to attack. Damn shit. Hanina, hanina, style kid. I'm from Wakanda. Zantisa nonke, ah, the fire, bro. Just be normal, but yo, say, yeah, man, I'm the man, bro. Chill. Smash, pass, smash, pass, smash. Would you like me to do this gang like RPK Siri? Would you like me to do by say sibene smash or pass? Yeah, bro. Please, they comment so that I can know, bro. Siye bhuti. Manje wena ke. Hello. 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 Grand. Ngiyakubona. Ngiyakubona like indlela ongayo uyangihama njenge-spice. Ama-edge wakho wayenze nge-mayonnaise. Ugcoke neteki le-DM for price. Ubani othe u-nice? Uzibiza ngesilenda, unesilenda wena, uwomile. Ngcono mina ngomile, wena utswapukile. Kusho wena utshontsha namafoni. Le kune-frontal, kune-wig, nayo i-frontal le, i-wig inika abantwana bakini bayoyenza ipendi-pendi ngayo. Hello, phuphe njengalo. Nangomunye i-hairline ihambe namadoda. Iphi i-hairline? Ihambe nobani? Ihambe namadoda, unamanga. Ithi siyibheke, siyayiveza ngeyikhokho. Yasho ukuthi papa mabaphaka kini bamela wena ukuze uzodla isikhokho, ne? Cela usishayele i-360. Ugcoke njenge-domestic worker yo. Maye, wayi kuzongcola ishethi, kungangcolanga amakasi, uhamba kanjani kanti? Awuluwashanga ne? Asishethi. Oh, Parachute. iphinde izolo, i-parachute. Esana, skis. Adlule lana ntanga bani konje, Pumba yini bani? Oh, Timon and Pumbaa. Yeah, Timon and Asisaso mnganami. Why are you gay? Akusamagay labida namagay ba-rich, washo wena. Take off your mask, siyaza suwuchilwane wena wakumzini wezinsizwa. Wazifihla kangaka, ukho muhle ndoda. Kuhambani ngawo? No way, zela kanti ngumsitabana mshita. Ah, no way, I didn't even notice that, bro. Eh. Ubheka nentshebe yamila. Ngeke ubaleke kuba indoda nje yazi. Uza ukuthi wayesamagay, bewukuphi, bebanifundisa nge-sexuality? Sexuality. Ungazosiphaphela kokucala wena, amazinyo akho adinga ama-braces ne. Ya, ungasiphapheli. Nambe ngithi uze nenye iMahindra le truck yasemayini. Siyadlula. Ah, lo wena ungifanela noMasha and the Bear. Uthatha amazaza kaMasha and uwe le bear. Leso sikhathi ugqoke iteki le-23 centimeter. 23 cm, size 10 ke budisiso or whatever. Kunini uhlafuna ichapisi nayo iya give up la ikhona. Asidlule ntwana. Unuka kabi nalo. Nuka namababizi nina lo. Wena unuka njengalolo, unuka njengawe, niyafana. Hello. Like sowukhathele ukuthi abafana balokhu bakuhloma ugwayi, so uze wa-decide ukuhloma. Like ngiyabuza ngoba ngiyabona umngane wakho edog, bengithi wuwe omubi, kanti wena ufana nalesikhwama. Sicela usiboleke kancane dada. Akusese charity, ufana naso nawe, kuyafana. Ngadlule kulabo, yababona abavithikile. Phela lo mnyango wetrain. Mawufika kuyo kuvulela ungapressanga. Vulela lo. Vele uvuse. Ah lo Mina ngingene kuleyo buso besichitho. Hambe emfuleni. Ungene emfuleni, inyoka ikukhotha isibunu, mhlawumbe uzoba right. Okuthwayi. Oh, konje nanguba bakho asikisi. Hayi, khohlakele, sengizonitshela ke manje. Wola nje yami. Abafitha nilaphizi. Ah, umnandi. Nithi ubani njengalesikhwama? Ah, asiphume la, asiphume la, Hayi, umntwana ivale no. mfana. Kune Jordan, umntwana uze ne Phil Foden. Njayami, lalela. Lalela. Ufuna ukuphikisana nawe 'cause you're just a waste. Mangathi ngiqondana nawe face to face, angeke kumele 'cause I've got states. Khifile ntwana. Ngiyakuzwa usicabanga ukuthi yiba. Thatha lento yakho ifake i-truck yodoti ivayo. I'm dead, bro. I'm dead, bro. This nigga always have comebacks, bro. But I said, dog, no ways. Lalela, lalela. Isinja yakho. Lalela, angina pride, anginakuthi inanani nyangene webasi ngithenga impahla ezingihlalayo. At the end of the day, wena thola i-future, thola i-cherry right, uzoba right. Bheka ngicela nimshayeleni itobetha akhombe umbuzile. Ngoba akekho umbuzile. Uyahleka na uhlekana. Uyahleka. No one is safe. No one is safe, bro. Uzibona u6. Nje yami ngikubuza lamadolo lawo isipili sakho. Phela ngibona kuvela ubuso bakho burafu la. Kulamadolo lawo uthi bawatoshi. Udry. Ya twana Ngiyeke umadala gugile sobuya. Sobuya. Ngiyeke umadala gugile. Nami ntwana bengicabanga ukuthi okay, bengicabanga ukuthi abantwana abancane abashaya indlwabu. Kanti untwana nje yami uhoti umdala ushiya umkhulu wami nga 3 months. Oh, sisingapha. Sesibile. Kana yini nta i-mixed breed yekula nomuntu omnyama. Khambani ngawo. Namazinyo wakhe ayi-albino. Chava smile. Wayakhanya yini? Ithemba lakhe labuya. Ngangibheka lesiphathi ngathi ambulance. Ngathi sinamadoda. I-ambulance elanda wena for kuyelanda ini plastic surgery ngoba uyayidinga. Bheka, nangumadala. Ya, love pimple emehlweni. Wena unawo uthando ubonakala nasebusweni. Uyabona lo? Mina ngigcina indlwabu ishaya abantu abancane. Bheka yena unjani udliwa utswayi futhi lo akusutswayi half salt. Bamnandi. Nibonile intamo yakhe inama veins kanjani? Ngathi addicted kuntashi. And mzuzu akunana-veins kuyasho ukuthi wabaleka esikoleni makufundiswa. Bheka unjani ugqoke na-green. Umnyama eish. Ya ngimnyama ngikho mnyama ngiwakhanda wena unjani? Wakhanda. Uhofu. Uyambona ubhuti ucompete no kunekiwi mos. Anibazameni ngeyithasi imilomo mayidry. Wena i-age yabona wena Nino indlela omdala Somizi ngayo umngani uyi-age yethu sonke Ivo umlomo unuka, ngathi wena amasimbe indlela omdala yasho. ngayo intanga zakho ziyahola every month wena ubhizi la ufunani la Alright, ngcono intanga ugqoke zami na-green ziyahola. ucompete no-Caster Semenya nange-skin tone. Ah, nani nambona ubabethu ushiya umkhulu wami nga 3 months ayikho into esizoyisho. Bheka ubuso bakhe burafu. Kuyabonakala ukuthi he's been through a lot. Bheka ubuso bama freedom He's been fighter. through a lot. He took a lot. That's why sino take a lot. That's a bar. Mfikile ke ngalama. Yeah. Ubani igama lakho? Palisa. Umuba ne? Angikho happy ngamabele wakho. Adlala iphathaphatha. Mina lo nje uyangimangaza uyangisimesha mubi better vision kamakhathi. Oh shit. Mamela. Lo if beka act yazi bekazoba ubani? UBrakop. Bheka. Okay, angitshela uyisidudla wena. Abafazi bayazichenya bathi they bring isinqa on the table. Wena what do you bring on the table? Umzimba wendlovu to the table. Ah. Okay, is okay, is. Unayo induna ne maruncolile. Okay, sharp. Yabona ima mamela. Kunama dark beauty nje ami le insila. Angitatazeli. Okay, sicela ukubona i-haircut. Sure malume. Last bathi njengedafu. Mina ngibright ukudlula wena just like your future wena dark just like my past. Dlula, dlula. Ngiso. Ah, awukho so unebalela syndrome emehlweni so nje Lo nje lo yabona lo nje abazali bakhe makakhula bebangafuni ukumbhayela ama choice. So wabona ukuthi abasolve ngesexuality yakhe. Uyangithola? Leso sikhathi umabokoboko like enhle ngathi uphuma silwe la nibuya khona yini niyashayana. Bani? Ukhuluma ngebhalula syndrome ne yaqala ukubona isitabane nesine Down syndrome. Ene lo nisile nina watermelon. Thulani lapho. Cause what? Namyeka ezila angcolile. Ungcolile. Wena mamela izwa thula. Mina ngiclean kabi shem. Phela thina siyintwana ezincane ezikhulayo ekasi. Sibukela kini ama hotman. Manje mawuye hotman eligcoka iphenti ngifundeni kuwe. Uyini? Na Ukraine. Umfazi wena. Umfazi. Ngike asingumfazi. Ngike. Atanko umchazela ukuthi into ebekhulayo wena. Hayi lo meka lo ngichazela ukuthi uyavuma. Alright sis. Sharp wena. Uhlomile. Yeah. Uyayi-check i-drip uma uphume kini? Ngiyabona ne. Umbashile. Straight umbashile. Umbashile. Intamo yakho ngathi i-attractor chingboy ngathini? Inensila ne i-attract impukane. Okay, wena mawubona intamo yami ubona insila i-attract impukane. Ngibona ipala le logesi eli-black elithelwe ngo-oil. Sharp. Ugrand. Mina sengizokudlula vele ngoba yabo uzithulela yabo. Mntwana lo mntwana eish yazi angazi ukuthi ngiphuma elayinini ne. Mara uprujo wentombazana. Uprujo wentombazana. Sorry, sorry ne. Yes, Brujo. Bani Brujo? Uyikhaladi? Yeah. Awuyahlupheka straight. Bengikhuluma ngamakhaladi ahluphekayo ne. Yilo leli. Mina nje mina ngiyakuhlonipha ne. Azidlule. Sure. Intombazana or isitabane? Intombazana. Eh? Intombazana. What the fuck, bro? Huh? Akukufanele. Shuthi ngibelonga ngale ke. Eh? Shuthi ngibelonga ngale kuleya line. Ngcono uvele uye. Okay. Uyicheri. Apha mabele. Yeah. Sekuthi mancane angeke uwabone bo. Iphi bulletproof? Ngiyabuza. Anje amaye sila amaye. Ekuse malume. Yeah. Okren. Abafethu thulani bambakaye bambakaye. Bambakaye bambakaye. Mfana umbashile. Amfana umbashile straight. Kahle kahle umalume wakho lo. Konje sethi ngathi une-Z3 yabo akhuluma. Uyakhuluma shuthi maye lona ne ucoach wa ku PSL oshakwe impilo. Like vele soqedile. No way. Amqedanga ngisaqhubeka ngifuna ukuzwa ukuthi uzothini. Brown kanje. A brown why? Manje ku Chico Virus la. A Chico Viro? Ah, Ntwana, practice a penalty Ntwana. Amzeni. Wena malume uwondile nomuthi body structure yakho ngathi inyawo le giraffe. Ay ay ay. Wena umabokoboko ivaslap yakho la ikhona ivithikile. Wena ay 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 ay. Hayi shoot maye wena. Une complexion Hayi. Unangaki? Wena. Unangaki? Wena uyageza. Into angibuzayo nale ma. Okay, fele shoot maye wena umdala for lento yenzayo ne. Ne prime stop Williams mlomo mawupinki so. Mara uyabachaza abaningi. Alo akanamfazi ntwana. Izwa. Bheka une enga kudala ngayitholi. Izwa mamela lamadazi asikomora. Bani izwa. Wena Bani izwa ngifuna ukukutshela something eni3 so. Ukhona la ini. Manje. Ngicela ukukhuluma. Ngicela ukukhuluma. Izwa ngicela ukukhuluma. Shoot maye ni3 so nibadala ne. Kahle kahle ngebhuku lamapanyaza ngizwile ukhuluma. Panyaza uyalibona yini? Uyalibona yini? Izwa ungarasi. Shoot maye nibadala ni3 so ne. La ngiyakufaka nawe. Shoot maye. Ngicela Shoot maye ni3 so la eduduza nesigimene ngokuba mwahlalela. Satshela wena lo. Natshela mina ini ngiyakubona jo. Ima wo ima ima ima. Malume bheka uyageza wena. Uyageza. Hayi. Izwa mamela ozakutshela. Ubuso bakho mababokoboko wena ngathi ugeza ngomlilo. Hayi. Hayi. Jo. Wena he lento he wena. Usuke kanjani lokho so? Wena inhlupheko kudala uyibona. From aboshaka. From aboshaka ulibhuti wakho uRamaphosa.